Aallakaatitassiani pingasuni inatsisitigut ataataqanngitsuuneq paasiniaaffigissavarput. Nunatsinni aatsaat 1963-imi kitaani kujataanilu angajoqqaasut allattorneqartalernikuupput. Aatsaalli 1974-imi nunarput tamakkerlugu angajoqqaat allattorneqartalersimallutik. Imaappoq meeraq angajoqqaavik katissimanatik meerartaarunik meeraq ataataminit ilisimasinnaanani ataataminik naggataani atorsinnaanani aammalu kingornussisinnaanani. Pisinnaatitaaffiit taakku aatsaat juunip aallaqqaataani 2014-imi allanngortinnerani inatsisitigut ataataqanngitsunut atuutinneqalerlutik. Aallakaatitassiani pingasuni inuit inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartortut peroriartornertik pillugu oqaluttuarisaat tusassavasi. Kalaallit inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartortut 8000-it ataaqqutifaarillugit amerlatigipput. Taakkulu tamarmik immikkut oqaluttuassartaqarlutik. Isiginnaarluarisi. Uani aallakaatitassiami Pitsi anaanaqaannarluni Alluitsupaami peroriartornikoq naapissavat. Siullermilli ullumi naalakkersuisuniit nutaanik suliniutinik aallartisartoqarsimanera pillugu paasiniaavunga. Taamaammat peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqaloqatigaara. Tassa suliaq ukiorparujussuarni ingerlanikuuvoq aamma naalakkersuisuusartut uanga siulikka, siulimma suliarisimasai aallaaviupput ullumikkut killiffitsinni. Ullumikkut tassa inatsisitigut tunngaviit uagut naalakkersuisutut suliarisassarivagut. Kisiannili tassunga killitsinnaat isumaqarpunga oqaatigissallugu inuiaqatigiinni inatsisitigut ataataqanngitsunik isiginninneq ammanerusumik suli aamma eqqartugassatsinnik ilaammat, kikkummik tamarmik pinngortinneqartarmata aatsaat anaanaqarlutillu ataataqarlutillu. Kisianni ukiorpassuarni ukiut siuliini nalunngilagut, ataatat kina ataataginerlugu imaluunniit inatsisitigut ataataqanngitsutut inissisimaneq ataasiakkaanut inunnut qanoq misigissutsitigullu attuisartigisoq takugaanni pingaaruteqarpoq, naalakkersuisuugaanni kinaagaluaraanniluunniit tassani inissisimanermi aamma suliassatut taanna inatsisit atuutsitsinermut pinngitsoornani, isumaginninnermut tunngavoq, inatsisit atuutsitsinermut tunngavoq, tamanna attuisuusoq pinngitsoornani eqqumaffigineqarnissaa. Aammalu inuiaqatigiinni ammanerusumik eqqartortuaannarnissaa. Pitsi inatsisitigut ataataqanngitsutut Kujataani peroriartornikoq Nuummiinnerani ornippara. Taassuma inuunerani pisimasut paasiniarlugit. Haluu. Haluu. Hej. Hej. Tamassa. Qujan. Sorniar. Pitsi Høegh 1964-imi Alluitsupaami inunngorpoq. Ullumikkut Qaqortumi najugaqarpoq, takornarialerisuulluni namminersortuuvoq. Tamassa. Qujanarujussuaq. Tassa tamaani najugaqarputit. Ja, maanga nutseqqammerpugut. Nutaaq. Aap. Ja, qanittukkut maanga nutserpugut. Tappavani qinnguani najugaqarnikuugaluarpugut. Okay. Imaat, uima atorfiat inissiaataani. Taava neqeroorfigitikkat qimmeqarsinnaannginnatta-una inissiani allani. Aap. Allani aamma neqeroorfigitittaraluarpoq. Kisianni qimmit aporfigisarami. Taava uani qimmeqarsinnaalluta. Taamatut. Aap. Ja. Kisianni nalinginnaasumik tamaani najugaqarnikuuvoq. Tassami Nuummiippugut massakkut. Qaqortormiuuvunga. Taava Nuummukartarpunga qangali siornali uiga maani atorfinimmalli, Nuummukartornikuuvunga arlaleriarlunga. Taavalu aamma uiga Qaqortumukartarluni. soorlu qanoq iluatsitaarisaqattaarluta ila imaat ineqatigiittarpugut. Taava kisianni soorunami aappariikkatta najortariaqaratta isumaqatigiippugut tassa nukarliuliatta atuarnerminni naggataarnissaa iluatsillugu maani Nuummut ukiiarterusulluta. Aap. Taamaappoq. Taava kisianni Qaqortumut angerlaqqissuunga upernaamut. Okay. Juullerpaluk. Ja, nuanningaarami. Ila. Juullingajalerpormi. Ila. Nå, qanoq meeraaneri qanoq eqqaamasaqarfigivit? Meeraanera eqqartussagikku tassami uanga anaanaanaqarlunga peroriartorpunga. Qatanngutigiit arfiniliivugut. Arnat tallimat angut ataaseq. Taavalu angajullersatta ernera angajulleq aamma anaanama paarisarnikuugami taanna arfineq aappaattut qatanngutitut isigisarparput. Meeraanermi annerpaartaa pilluarnartorujussuuvoq. Pigissaartiginngilagut, piniarteqannginnatta. Kisianni anaanama perorsarnikuugaatigut ilungersoqaaq. Perortinniarluta. Taava uagut aamma kisianni meeraagatta akuttunermik angajulliit aallartareernikut uanga nukaralu marluulluta. Taavalu aamma taassuma angajullersatta ernera anguteerarlu tassa pingasuulluta peroriartorpugut angerlarsimaffitsinni. Tassami sakkortusinnaavoq meeraanera. Kisianni meeraagatta ila nuannaaginnaavittarpugut, ernummassuk tamakku anaanama tamaasa tigummisarivai. Maannakkut inersimasunngorlunga taamatut eqqarsartarpunga. Taamaakkami aamma ilaatigut oqaasii soorlu sakkortulaartarnikuupput kingumut eqqarsaraanni. Nammineq perorsaasunngorluni anaanap oqartarsimanerat taakkua eqqarsarnartarput. Ja. Ja. Annerpaamik immaqa 50-60-ikkut sanilliutissagutsigu ila ukiut 60-70 qaangiupput. Allaanerujussuuvoq una immaqa annertunerusumik perorsaariaaseq ugguuna soorlu eqqartuisarneq immaqalu aamma misigissusilerisarneq taanna taamanikkut killeqarnerujussuuvoq. Uunga tunnganerunikuuvoq soorlu qanoq oqassaagut, immaqa suliassanut aallussineruneq, meeqqat ikiuutissapput, meeqqat angajoqqaaminnut naalassapput, tusarnaassapput, taamaanngippata immaqa nipangersinneqartarsinnaapput aamma. Ullutsinnut sanilliutissagutsigu ammanerujuuvugut soorlu paquminannginnerujussuupput, pisut eqqartussallugit ingammik misigissutsinnut qernertatsinnut tunngasut. Taamaasilluta immaqa una annerpaamik sanillersuussinnaavarput ullutsinni ammanerujussuuvugut eqqartuinerujussuullutalu pisariaqartitagut nipituumik oqaatiginissaat qunuginnginneruagut. Taava kingumut eqqarsaatigileraangakku anaanaga mersortuugami, mersigaannarminik napatikkamitigut. Taava fabrikki pisinnaanngoratta, naamik suli pisinnaanngoqqaarnata aamma fabrikkimi suliffeqarpoq. Taamanikkut uagut Alluitsup Paaniippugut, meeqqeriviit ila ilisimaneqanngikkallarmata sissaq kisimi meeqqeriviigallarmat. Taava tassa illumi parnaarittarnikuugaatigut suliartorluni. Taava tassa uagut igalaakkut imaat ittuannisaartarpugut anaanap nuinissaa utaqqisarlugu. Taava unillatsiaraangami ullaakkut aallartikkani arfineq-marluk sioqqullugu anerisoq immaqa arfineq missaani arfineq-marluk qeqqata missaani ila raajaalerisut issiaffissaminnermut pilernguttarami. Taava aniartorujussuusarluni. Okay. Taava normumut periarluni angerlaqqittarpoq. Taava tassa suliartussooq arfineq-marlunut. Taava unillatsiartarput eqqaamanngilara qassit missaaniisimassanersoq immaqa arfineq sisamat qulit missaani angerlapallattarpoq. Arpaannaq arpaannaq. Tamussigassatsinnik arlaannik nerisassamik nassarluni. Taava ulloq qeqqani aamma angerlapallattarpoq. Tassa taakku eqqaamavakka, uanga isumaga malillugu qimasimaneqartaraluarluta nukaralu. Nuannaarpugut. Tassami aamma ersineq ajorpugut. Maannakkut ila meeqqat soorunami qimasimaqqusaanngillat. Taava ingerlaannaq nakkutigisaalissapput. Kisianni taamanikkut pissutsit allaaqigami. Aamma allanik qinigassaqannginnami periarfissaqanngillat. Immaqa pigissaarnerit paarsoqartarput. Kiffaqarlutik. Ja. Kisianni soorunami anaanaa pigissaartuunnginnatta kiffaqarsinnaanngilaq. Taava qaqugu qanga, eller eqqaamaviuk qanga ataataqarsimanerit immaqaluunniit tassami ataataqannginnerit qanga taanna paasiviuk? Taava atualerpunga. Soorunami atuarluni aamma atuaqateqaratta teeqilasorujussuit nukappiaqqat. Ataatsimi eqqaamavara naamik tassa anitsiarluta. Arlaannik suneqarsimanerpunga. Eqqaamavara kisianni aliasullunga angerlarama. Taava anaanama oqarfigivaanga: Ataataqanngilasi, unnerluttassanngilasi. Tassa paasivara tassani anaanaga, uanga unnerlullunga ilaa atuarfimmi pisimasunik artikkissanagu. Taava tassa taanna mativoq. Okay. Atortorinikuunngilarput uanga nukaralugu arlaatigut suneqarsimagaangatta anaanatsinnik unnerluttarneq. Tassa sakkortungaarami ilaa taamanikkut nalunaaritaa sakkortoorujussuuvoq. Una aamma eqqarsaatigineqassaaq soorlu taamatut misigisaqarsimagaluarluni inatsisitigut ataataqanngitsuugaluarluni aamma nukittuffeqartoqartorujussuusinnaavoq inuttaa peqqutaalluni. Una eqqarsaatigissagatsigu, inuppassuupput taamatut inissisimasut inatsisitigut ataataqarnatik. Allatulli soorlu inuit assigiinngiffeqarpugut, aamma taakku iluani aamma assigiinngiffeqassapput. Ilaqarsinnaapput immaqa imminut nalligisutut inississinnaasut, ilaqarsinnaapput immaqa aamma aalajangiussimanerullutik soorlu naamik uanga taamatut inissinneqassanngilanga, nukittuvunga, sapinngilanga. Inummiit inummut assigiinngeqaaq. Uagut assigiinngitsunik ataataqaratta. Taava uanga ataatara Savalimmiormiigami. Taava qanimut uanga takunngisaannarnikuuara. Kisianni inunngorama qaammatit pingasut najorsimavaatigut. Okay. Aalisartuugami. Okay. Taava najoriarluta nunaminnut angerlarsimassooq Savalimmiunut. Taava tassa taamani attavigiunnaarnikuuaatigut. Attavigeqqinngilaatigut. Kisianni uanga anaanama oqaatsimi minnerpaamilluunniit oqarnikuunngilaq ilaa ataataminnut maqaasisoq, ataata maqaasigakku imaapputit ilaa taamaaliortuunikuunngilaq. Anaana ataataalluni anaanaanikuuvoq. Aamma misiginikuunngisaannarpunga ilaa ataatama maqaasisaqarlunga minnerpaamilluunniit. Taava eqqaamavara uanga peroriartornertinni atisat allat mikigiligaat uagut kingornuttaratsigit. Taamatuunnaavik. Taava tassa juullip pisaarfigisutuaagatsigit taavalu inuivipput. Allamik naamik. Pissanganaq ullaaq iterluni imaat juullimi suna pissanerlugu. Qilanaarnarluni nuannerlunilu. Taavalu uagut kalaallisooqaannaavinnikuugatta. Tassa juullimi taakku kalaallisuusagut immaqa allillugit pisarparput. Taava kisianni alliartorama ilaa uanga immaqa ataatara malillugu. Angisuukujuugami takitsukujuuvoq. Saluttuara. Taava alligaangama anaanama kalaallisuukkut tallisaramigit. Taava ataatsimut oqarami. Ila allipiloornerarlunga soorlu. Uannut nuannerpallaanngitsumik. Taava eqqarsarpunga naak uanga kalaallisut nuannariunnaarpakka. Taava apersortissanngorlunga soorunami nutaavinnik kalaallisuunik pissaqartissagaminga oqarpunga uanga kalaallisoorusunngilanga apersortikkama. Soqassagavimmi. Tassami kjoleqassunga ilaa assinik takusartagarput tamakku apersortit kjolillu. Kjole assiutaanngillat kalaallisuusuutit. Tassa eqqaamavara taamanikkut. Qujanartumik. Naalassimannginnaminga. Ja. Ullumi eqqarsaatigisarpara. Qujanartumik naalassimannginnamik. Tassa taamatut kalaallisut nuannariunnaarnikuugaluarakkit. Allipiloornera imaat uparuarmagit. Taava meeraanerit eqqartorparput. Qanga Alluitsuppaa qimappiuk? Alluitsuppaa qimariataarnikuuara. Immaqa tassanngaannalaartumik ilaa angajoqqaat piareersartarput ullumikkut. Soorlu uanga piareersartaqaanga meeqqakka ataasiakkaarlutik qimagittaqattaarput. aallartaarnerat. Maannakkut paniga ippassaanik aallarpoq. Tassa nunarsuarmi ilisimasassarsiulerpoq. Taamatuunngilaq. Uanga anaanama oqarfigigaminga: Illit aallassanngilatit. Illit ilinniariassanngilatit. Soorlu kamalaarluni ilaa. Okay. Erligalunga. Taava allaannginnami toqqusaassineqarlunga. Ilumoortumik aperivinnagu, aperinagu taamani eqqaamavara upernaaq sikorsuaqartorujorujorujussuaq. Angallat tikikkami pajuttoq. Ammukarpunga aperiartorpunga: Qaqugu aallaqqissavisi? Taava oqarpoq: 2 timer missaa qaangiupput aallassuugut. Angerlarpunga taskera immerpara. Uanga aallartariaqarpunga ilaa tassami, misigalunga ilaa aallaqqusaanngikkuma aallarnaviarnanga. Kisianni tassa akerlerluinnaaviani taanna sunniuteqarama uannut. Anaanama isigivaanga poortuisi: Sulerpit? Tassa uanga aallalerpunga. Nuummukarpunga. Angajora maaniikkami. Nuummi. Nuummukarpunga. Aliattappoq assut, aliattarujussuarpoq. Taava kingumut eqqarsaraangama eqqarsartarpunga kakkaak uanga aallarnera immaqa sakkortooq. Kisianni tassa aappaatigut kisianni qujasarpunga. Qujanaqaaq taamatut alloriarsimagama. Imaallaat misigisassakka aamma misigivakka. Nammineernissamut. Aqqut siullermik taanna tigisara sakkortulaaraluartoq. Kisianni tassa piumassuserujussuaq pigivara, ilisimasaqarusullunga. Taava tassa taanna matu ammaasivoq. Puinngisaannarpara anaanama isikkiga taamani qimalerakku. Kisianni aamma qujanartumik attaveerutinngilagut. Attaveqaannavippugut. Uanga anaanara ilaa asannittorujorujussuugami. Meeqqaminnik ilaa erligikulooramitigut assut. Eqqumiitilaarpoq immaqa erliginermik. Uninngaannaqqusinikuugaluarnera. Kisianni tassa meeraaninni taanna oqaatiginikuusaa eqqaamassavarsi atorfillit meeraatulli. Ajunngitsuugusi. Taassuma, kingumut eqqarsaleraangama oqaatsit taassuma assukulooq nukissanik tuninikuugamik ilaa eqqarsaatigisarpara. Massakkullu uunga killissimavugut inuiaqatigiinni inatsisitigut ataataqanngitsunut atugassarititaasut pitsaanerpaajuaannarsimanngillat. Allaat imaat ulluinnarni inuunermut ima attuisinnaatigalutik inersimasutut inuuneqarnermi aamma naalliutitut, ajornartorsiutitut, aporfittut killeqartitsilluni. Taamaattumik tarnip pissusaanik ilisimasalinnik oqaloqateqarnissaq qallunaat peqatigalugit, qallunaat inatsimmi uuminnga piginnittoq peqatigalugit sulineq aallartisimavoq piffissamilu uani kingullermi periarfissatut, imaat neqeroorutigineqalerluni. Imaappoq sapaatip akunnerani ataasiarluni massakkut pingasunngornikkut sianertoqarsinnaasarpoq ualigik siamaninngaanniit unnuk arfineq-pingasut tungaanut. Kisianni tassani tarnip pissusaanik ilisimasallit issianeq ajorput. Telefoninik tigooraasut, telefonilerisugut immikkullu suliaqartut tamakkuninnga tiguseqqaartartuupput, nalilersueqqaartussaagamik pinngitsoornani inatsisitigut ataataqanngitsutut inissisimassagaanni, naammassisassat aamma arlaqaramik. Taakkua iluanniikkaanni. Taava nalilersorneqartarpoq taanna sianertoq. Tarnip pissusaanut, ilisimasalimmut sorlermut, sorleq oqaloqatigigaanni imaluunniit ornittagarileraanni tulluuttuunerunersoq. Tassami assigiinngitsunik tunngaveqarluni, tunuliaquteqarluni saaffiginninneq pisarmata. Taamaattumik taava tassanngaanniit, telefonilerisuminngaanniit nalilersuineq ingerlanneqareeraangata innersuunneqartarpoq. Kisianni uani ajoraluartumik telefonimik akeqanngitsumik sianerneq pini ajormat. Sianeqqaarnermi sianertoq neqeroorfigineqartarpoq. Normummi tassunga sianerfigisaani sianeqqissinnaalluni nammineq akilissanngippagu. Taanna amerlanertigut soorunami akuerineqartarpoq periarfissiissutaammat. Taava 5 timit tarnip pissusaani ilisimasalimmik oqaloqateqartarnissamut innersuunneqartarpoq tulluuttumut tassunga inummut ataatsimut saaffiginnittumut, tassanngaanniillu suli ingerlalluni aallartittarluni. Pisariaqartitagut tassani meeraanermi, peroriartornermi. Pisimanngikkaangatsigit soorlu assersuutigalugu amigaateqartutut misigisimagutta. Immaqa soorlu qamuuna aamma amigaateqartutut taanna misigisimaneq pinngorsinnaavoq. Arlaannik soorlu allanik allaaneruneq. Sooq allat taamatut peroriartussappat uangaanngitsoq. Sooruna uanga. Taavalu soorlu tapersersorneqarneq, asaneqarneq, naammattumik. Pisimanngikkaanni aamma inuttut naleqassuseq eqqorneqarsinnaasorujussuusarpoq. Allatulli naleqartigivunga, sooruna uanga taamatut pineqanngitsunga sugama. Ajorama, kukkussuteqarama, taakkua peqquterpassuit aamma pinngorsinnaasarput, ilaannullu aamma sivisuumik attassinnaallutik. Nuna tamakkerlugu neqeroorutaavoq, akeqanngilaq, saaffiginniinnassaa inuk pisariaqartitsiguni. Qanorluunniit annertutigigaluarpat imaluunniit annikatsigigaluarpat, tassa neqeroorutit tamanut atuuppoq. Imaattariaqanngilaq ajorujorujussuaqqaarluni imaluunniit arlaannik innersuunneqaqqaarluni aatsaat tassunga pisoqarsinnaasoq. Kinaluunniit tikilluaqqusaavoq. Neqeroorutit tassa tamanut ammavoq. Inatsisitigut ataataqanngitsoq. Pitsi Høegh peroriartornermini ataatani amigaatiginikuunngikkaluarlugu anaanaa peerummat ataatani ujarusulersimavaa. Taava tassa ukiut ingerlapput inersimasunngorpunga, meeqqiorpunga. Meeqqama nukarliit ningiortut angumerinngilaat. Angajulliit nukappissat taakku ningiortut angumerivaat, ningioqartorujorujorujussuunikuupput. Taava anaanaga tassa napparsimavoq. 30 ukiaqarluni toquvoq. Taamani eqqaamavara soorlu ilaa imaarunneq, ilaa tulaaffissaarunneq. Taava eqqarsalerpunga naamik, kisimiilivissunngilanga taamatut suli ataataqarpunga. Taavalu ilaa meeraagallaamik ataatama adressia tunniunneqartarnikuugami, pappialaaranngorlugu. Ataatavit adressia. Kimi. Immaqa ataatarajuna nuliaqarami kalaallimi. Taakku aamma ilaqutaaninngaanniit pinikuullugu eqqaamavara. Taavalu aamma uanga nammineq ilaquttani taanna illora, uia umiartortoq. Taassuma taanna aamma Savalimmiormiigami. Taava tassuuna uannut qanittuarakasiigami. Aamma taassuma nalunngilara, taassuma adressia pigisarsimagaa. Taava kisianni arlaleriarlugu adresse taanna pisarnikuuara. Kisianni soqutigineq ajorakku. Isumassaqartinnginnakku aamma. Pisariaqartinngisaannarnikuullugulu. Kisianni tassa anaanara toqummat eqqarsarpunga ataatama paasisariaqaraa. Taava allaffigivara taamanikkut soorunami telefon, sianissagaanni telefoni akisoorujorujussuugami. Telefonikkoorsinnaanngilara nalugakku aamma normua. Kisianni taanna adresse. Qanoq ilillugu pinerpoq. Immaqa aningaasivimmiornikuusimassavara. Eqqaamanngilara qanoq qaqinnikuunerlugu. Kisianni tassa ataatannut, ataatama atia nalunngilara. Nalunngiinnavinnikuuara, kuisikkama allagartanniikkami. Nå, okay. Illoqarfiani tassa taakku allakkat apuutipallassimapput. Aqqut ataasiinnaagallarmat pingasunngornerinnakkut timmisartoqartarnikuugatta. Aqqut ataasiinnaagallarmat taava ullut 14 qaangiutiinnartut. Allagarsiassakkat takkupput. Issulaartut. Naa tassa immaqa allakkakka uterput. Taamatut eqqarsarpunga. Sakkortoorujussuuvoq taanna. Annilaanganarluni. Qanoq ila sooruna taama allakkat issutigissappat. Immaqa uanga allakkakka utertikkai. Taamatut eqqarsarnarluni. Taava suleqatiginikuusama taamanikkut Qaqortoq Kommuniani sulisunga. Akilisitsiniartarfimmi. Taamanikkunut suleqatitta ilaat, ulloqeqqarluta oqarfigigakku allagarsivunga ataatanninngaanniit kisianni eqqumiitigilaarutit taama issutigimmata ammarnissaa qunugalugit. Oqarpoq nå, angerlartinneq ammartariaqarpatit. Taanna imaattuugami, socialrådgiverigami. Uanga allaffinnukarlutit ammariartorniakkit. Kisimiillutit ammarikkit, Naamik pikkusunngikkaatilu ilinnut immaqa ajulaarsinnaavoq. Tassa qujarsuarlunga taamanikkut allaffianukarlunga ammariartorpakka sunaaffa nuannersivinnaaviiviivinni imallit. Asannittorujorujorujussuit. Allakkat taakku. Assinnik ulikkaartut. Uanga allakkakka utinngitsut kisianni assit. Nuanneq. Asannittorujorujussuuvoq. Ataataq tupinnaanermik asannippoq. Taavalu ila eqqumiitilaarluni sooruna taama uannut asannitsigineq ila attaviginikuusimanngikkaanga. Kisianni Savalimmiormiut ila aamma naggataatigut kulturi taanna ilikkalaarlugu paasivara. Savalimmiormiut imatut tuffara eqqarsariaaseqarami ila saniatigut allat inissisimasut kukkusimasut ajattorneqartartut. Taamaakkami mianersuffaffaffaarinikuuvoq. Inunnut paasitinnikuusimanngilaa ineqatiminut, paniminut, nuliaminut, maani qiterneqarluni, paneqarluni. Okay. Taava taakkua naapikkatta ammasumik tamaviisa oqaluttuarivai. Akiligassat takkuttartut taakkua qatanngutaata tigusaraa, qatanngutaata isertoqatigiillutik qatanngutinik oqaluttuarfigisariaqarami. Atsaga. Tassa taakku qatanngutai aamma arlallit naapippakka. Ataaseq immaqa kisimi naapinngilara Norgemi najugaqarsimasoq. Kisianni tassa Savalimmiunukarama taakku naapippakka asannittorujorujussuupput. Soorlu allaanngilaq sungiusimanarluni. Uangami aamma tassami angisussarnerartittarpunga. Taavalu aamma uanga erneranukarlu taavalu aamma paniganukarlu aamma ittulisartorujussuugami. Takitsukujuit, amitsukujuit, pissisai aamma ittulisartut paasivakka taamani naapinnikuunerani. Misigissutsit eqqarsaatsillu oqaasinngortissinnaanissaat. Pissutigalugu oqaasinngortinngikkaangatsigit qamanilu pigiinnarlutigit aamma qanoq iluaalliornartarami soorlu inuit immaqa ilaquttat qanigigaluarlugit kisianni ammaffigisinnaanagit soorlu arlaannik akornatsinniittumik peqartoq oqaatigeqqusaanngisaq. Taanna immaqa ilisarineqarsinnaavoq soorlu iluartanngilaq taamatut misigisimalluni annissaqarusukkaluarluni kisianni soorlu anniseqqusaanagit. Taamaammat peqqinnartorujuusinnaavoq paaseqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, taavalu ataqatigiinneq ilaqutariittut nukittorsarsinnaavoq eqqartuisinnaagaanni immaqa sapernalaarsinnaagaluartunik. Tassuunakkullu annikitsunnguamik aallartittoqarsinnaavoq soorlu qanorippit, ajunngilatit, ullumikkut suut eqqarsaatigaagit, arlaannik pisariaqartitaqarpit, apeqqutit ajornannginnerulaartut aallartissutaasinnaakkutsoorput, immaqa aamma inoqarsinnaavoq ingerlaannaq akisinnaanngikkaat, kisianni taava piffissaq ingerlalaareerpat aamma misileeqqilaarluni, ajunngilatit, qanorippit. Taava ammariartuaartoqarsinnaavoq taamaasilluni, presserujussuanngikkaluarlugu kisianni periarfissaq ammatillugu, tusartillugu, maaniippunga, tusaarusuppakkit, ammarfigisinnaavarma. Ila inuiaqatigiinni ineriartornerput imaannikuuvoq, avataaninngaanniit sunnerneqarnerput annertoorujussuaq ukiumininnguanik taamaallaat ingerlanikuugami. Kalaallit qangalili uersaanninneq ila katissimanani meerartaarneq pitsaasutut isigineqartarnikuunngilaq. Kisiannili ukiut imasukkatigisumik ingerlapput. Allaat nalinginnaasut ila apeqquserneqartarunnaarnikuuvoq angajoqqaat katissimallutik meerartaarnersut imaluunniit allanik qulakkeerinninnissarput aaqqinneqarnikuummat. Siusinnerusukkut taamani qulakkeerinnissimannginnerup kingunerivaa aatsaat inersimasunngorluni, immaqa nammineq aamma meeqqiulernermi paaserusutat, ilaqutariissutsimut tunngasut paaserusutat, meeqqamut oqaluttuarerusutat assigiinngitsut aatsaat piartulertarmata. Siusinnerusukkut inuiaqatigiinni eqqumaffigisimannginneranut assigiinngitsorpassuarnik tunngaveqarsinnaavoq. Kisianni suna tamarmi ataatsikkut ineriartortinneqanngilaq. Aamma inatsisitigut pisussaaffiit assigiinngitsut qanoq eqqummaariffigineqartiginersut, atuisunillu eqeersaasoqarneq, uani eqeersaasoqarneratigut tassani inissisimasuninngaanniit suliaq annertuumik aallartippoq. Taakkua aqqutigalugit iliuuseqaqqusinerani oqariartortoqarneratigut Folketingimi ilaasortagut eqiilerput, Inatsisartuni ilaasortat eqiilerput, Naalakkersuisut eqiilerput, ajornartorsiummik uani piginnittut namminneerlutik nikussaarneratigut. Taamaattumik qujaffissaapput taakku inissisimanerminni naak artornartorsiortaraluarlutik erseqqissuliornerisigut suliamut uani sukkasuumik ingerlatsisoqarnera. Taamaattumik pisussaaffittut uanga nammineq isigivara Naalakkersuisut tassani issiagaanni aamma aqqutissiuussinissamut pisussaaffeqarluta. Ukiut ingerlapput. Taava ataatarma pajugutigileriallaraa imaatit. Qanormaa qallunaatut taasarpaa. Kinguaariinut allattukka. Stamtræ. Stamtræ. Ja. Kisianni ammalortunngorlugu sanaa, qeqqaniipput taava avammukariartuaarlutik. Taava kinguaariit. Naa uanga amerlangaarmata ilaa kingumorujorujorujussuaq. Imminut ujalerpunga ataatara nassaarivara nuliap pania, naa uanga. Pakatsinni tassaniippoq. Ja. Nå, taava immaqa puiorsimavaa tassami. Immaqaana suliarigami, taanna soqutigiunnaarpara. Taava kisianni aappassaanik tunniuteqqippaa. Taanna. Aamma sakkortuvoq. Uannut isumassaqanngilaq. Isumassaqaavivinngilaq. Ataataqarnanga pereriartornikuullunga. Uanga piumassutsinnik naapinniarnikuullugu. Stamtræmik tuneqqimmanga uanga atinnik imaqanngitsumik. Taava tassa eqqarsarpunga, tassa soqutaanngilaq, tassa soqutaajunnaarpoq. Soorunami ulloqartarnikuuvunga, sooq meeraaninni attavinikuunngilinga, ilaa taamatut. Ilaa. Aperiviuk? Ja. Aperinikuuara taava akissutaa imaappoq, sekundit tamaasa, tiimit tamaasa, minutsit tamaasa, ullut tamaasa, taakku tamaasa, ukiut tamaasa, eqqaamavakkit. Puinngisaannarnikuuakka. Taannartaa uannut tuppallersaataaqaaq ilaa pissutsit taamani taamaakkamik. Uanga aamma eqqarsariaasera, immaqaluunniit paasinninnera najoqqutaralugu, taamatut inissinneq oqinneruvoq. Ja. Ilaa, killuusisuugami. Taamanikkut 60-ikkunni allaat imaanikuuvugut uersakkat kanngunartuusut. Uagut aamma kanngunartuunikooqaagut. Taamaakkami anaana perorsaanikuunermini oqarnikuuvoq atorfillit meeraatut. Imaat. Ajunngitsigivusi. Taava immaqa meeqqanik tulluusimaarutigerujussuartaramigit anaanama. Kisianni inuit allat isikkuinnaq ilaa uagut kanngunartiliagaluartugut. Uersakkat kanngunarallarmata kanngunartorujorujussuunikuuvoq. Sunaaffa uanga ataatannut suli taanna kanngunarnerusoq. Kimulluunniit oqarnikuunani. Nalunngilara toqummat. Qatanngutsimik kalerrippaanga paniata. Piarterami sivisuumik. Napparsimavimmi sivisuumik. Kiisa naggataatigut attavigissaarpara, taava kisianni qatanngutinninngaanniit tusartarlugu qanoq sumut killitsoq. Taava tassa toquvoq. Nalinginnaasumik ilaa soorlu uanga anaanara toqummat. Nalinginnaasumik pisortaninngaanniit kalerrinneqassuuvoq ilaa imatullu inissippoq, atsiigassat aajuku, aajuku, aajuku. Eqqartuussivimminngaanniit allakkat aajuku atsiussuusut qatanngutigiillusi. Kisianni ataatama tungaaninngaanniit allaanerussutigivaat sumiivilluunniit pisortanit kalerrinneqanngilanga ilaa. Uanga killerpiaaniikkama 64-imi inunngorpunga. Taava inunngornermi naliffaarianni inatsit taanna suli atilinngilaq. Inatsisitigut tassami piginnaatitaaffeqanngilanga. Ataatama tungaatigut. Taannartaa aamma eqqumiitsilaarpoq soorlu ilaa uanga aalajangeeqataasinnaanngilanga toqunerata kingornatigut, susoqassanersoq. Isiginnaartutut immaqa tassami tassa. Inissisimallutit. Ja. Ja. Soorlu avataaniippunga. Ila oqaasissaqaqataanngilanga. Uannut tunngasoqanngilaq tassani. Qanoq ippa taanna? Taamatut inissisimalluni. Eqqumiitilaarpoq. Aamma ajornartorsiutit kisianni tigorusunngilara. Ajornartorsiutitut tigusagukku uannut artornarpallaarpoq. Aamma nalunngilara inatsisitigut ataataqanngitsoq. Taanna peqatigiiffik aqqutigalugu inatsisilerituullu aqqutigalugu ila piginnaatitaaffinnik ujartuisut. Taanna. Uanga nalunngilara taamaateqarpoq kisianni akuuffiginikuunngilara. Pisariaqartinnikuunnginnakku. Immaqa tujorminartussaasinnaasut eqiagalugit. Ukua isigisakka malillugit ukiuni kingullerni soorlu ammaraluttuinnartugut. Aamma takuneqarsinnaapput soorlu mediani, raatiukkut, fjernsynikkut, aviisini, allatigullu eqqartorneqarnerupput immaqa siornatigut paquminarsinnaasut. Imaluunniit paquminartorujussuartut isigineqartarnikut soorlu kanngutsaatsuliorfigineq. Atornerluineq imigassanik ikiaroornartunillu. Assigiinngitsut paquminartut ukiuni kingullerni. Soorlu ukiut tallimat quliinnaalluunniit kingumut qiviarutta annikinnerusumik eqqartorneqarnikut ullutsinni soorlu akuersaanerujussuusut. Akuersaarneqarnerujussuusut eqqartorneqassallutik. Taamatullu aamma malunnarpoq inuiaqatigiinni qununarsinnginnerusoq pissutigalugu pisortatigoortunik oqaatigineqarsinnaappata taama uagut eqqartorsinnaavarput. Immaqa una oqaatigerusussinnaavara tassa inatsisitigut ataataqanngitsut. Naak immaqa taama misigisarnikuugaluarlutik kisianni allanik allaanerunngillat inuttut. Uagutsituulliipput, naleqassusaat taamaaginnarpoq allatulli naleqartigipput, allatulli pisariaqartitaat, qanoq, aamma tunniuttussaavarput, akuerineqarlutik, ilagiumaneqarlutik, tikilluaqqusaallutik, inuttulli allatulli naleqartigipput, taanna oqaatigerusussinnaavara. Tassa immaqa toqqaannavittumik inatsisitigut ataataqannginnermut tunngassuteqanngikkaluartoq isumaqarpunga paqumigisartakkagut inuiaqatigiinni, aatsaat oqaasertalersortalerutsigit, annerusumik angusaqarnissarput naatsorsuutigisinnaagatsigu kaammattuutigiinnarusuppara suugaluarpalluunniit ajornartorsiutit imaluunniit aporfit isigisaq. Ilaannikkut ilaquttamik oqaloqateqarnianngikkaanni taannarpiaq pillugu imaluunniit arlaannik isumasiuerusukkaanni, oqarasuaat assigiinngitsut ullumikkut periarfissanngornikuupput ullut tamaviisa nanertorneqartut imaluunniit artukkannik atugaqartut misigisimaguit saaffissaqarput. Assersuutigiinnarsinnaavarput 80 11 80 qanoq atorluarneqartigisinnaava tusarniaavittut uani aporfeqaraanni uunga aaqqeerusukkaanni sumut saaffiginnissalluni siunnersorneqarsinnaanani inuttut atukkat oqimaallivinnissaat utaqqinngikkaluarlugu. Taamaattumik neriuppunga kaammattuutigerusoqaaralu inuiaqatigiinni ammanerusumik suugaluartunilluunniit oqaloqatigiittuaannarnissarput. Tassa inertaatigut. Pitsi, qujanarujussuaq taamatut avitseqatigisinnaagatsigu. Paasinartorujussuuvoq aamma illit inuunerit qanoq ingerlasimanersoq. Ja. Qujanarujussuaq. Uanga aamma qujavunga. Qujanarujussuaq soqutigalugu una qaqikkassi. Aamma ulluinnarni eqqarsaatigineq ajakka imaallaat qaqipput. Ila. Inuinnaagatta ila aamma robotiinnginnamik misigissutsit. Taakku pigisimavakka. Ja. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Maanna periarfissaalernikuuvoq inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartorsimasunut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaq. Pingasunngornikkut nalunaaqutaq 16.20-llu akornanni 34 50 50-imut sianeruit oqarasuaammut akisussaasumut oqaloqateqarlutit tarnip pissusaanik ilisimasalimmut innersuunneqarsinnaavutit. Eqqaamallugu aallakaatitassiap imarisaanut attortissimaguit illit ikioqqusisinnaagavit uku aqqutigalugit. Tusaannga 80 11 80-imut sianerlutit imaluunniit SMS-erlutit 1899-mut.